Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg, hnub no tshav ntuj nrig cua nplawm ntws xwb kho kho siab kawg li. Lub caij no yog caij kho siab nawb, lub caij no cua loj loj cua nplawm ntws, coj sawv daws tuaj mus saib tej me teb yeeb teb zaub nyob puag pem toj siab nawb. Lub caij no yog lub caij kho kho siab kawg nkaus, nplooj tsawb liab ntab nplo nram tej qab teb, tim tej kwj ha, nrog rau tej me suab nas suab noog, tej me teb yeeb no nrab paj nrab txiv, cua hlob hlob ib sij zeeg ib daig dawb liam rau hauv lawm, kho kho siab kawg nkaus. Lub caij no twb yuav mus rau lub caij luaj teb lawm thiab. Lub caij no cua loj heev na, lub caij hlais yeeb no cua loj heev. Nyob rau tej daim teb uas nyob ze tej qab teb ntug teb muaj xyoob tuam tswm tej ntawd mas dua yuav xyoob poob rhij rhij rhiaj rhuaj, ho xyoob tawg plij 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 ploj ploj xwb na. Lub caij no mus na kho siab kawg. Nrog tej me suab nas suab noog qua nroo ntws nrog tej paj yeeb thiab mas kho siab tshaj plaws ib tsoom phooj ywg. Xav hais kwv txhiaj xav tshuab raj tshuab ncas, xav hais kwv txhiaj ua zaj ua ntxeev seb ho puas zoo lub siab uas kho kho siab no xwb lauj. Kho siab tshaj plaws lub caij no na, tshav ntuj kub kub, cua tuaj ntxuj ntxiag ntxuj ntxiag, uas tej kwv tij neej tsa hlawv teb ncha pa puj pauv tim tej no thiab mas kho siab tshaj plaws ib tsoom phooj ywg. Muaj tej daim teb yeeb paj dawb vog pom zem zuag puag tim no lawm, nrab paj nrab txiv lawm thiab na. Nim no ib tsoom kwv tij neej tsa lawv ua hom no ces ua hom uas paj dawb ntau lawm xwb, kuj muaj tug puav ua paj xiav paj liab tej ntawd sib xyaw thiab. Kho siab tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg na, tshav ntuj nrig li no, pom tej daim teb nplej daj vog, tso rau tej kwj ha, pom tej me hav zoov hav tsuag ntsuab xwb xiab, ntau tsuag xyoob ntoo ntsuab xwb xiab, tim tej nyuag qab teb ntug teb nplooj tsawb npog luas, kho siab tshaj plaws li na. Nrog rau tej me suab nas suab noog, suab puam dab laug los rau tej txiv yeeb no twb zoo hlais nrab paj nrab txiv los yog txiv ntag yees li tab los ib txwm hais. Cua tuaj mas vau tsheej tsuag rau ub rau no kho siab tshaj plaws. Lub caij uas hlais yeeb tag txiv yeeb daj ntsws twb ho yuav muaj tej me nas ciav nas liab qab dhia taug tej yav cav no taug qab cav taug qaum cav tuaj mus txiav txiv yeeb no thiab. Ho yuav cog pob kws rau lub caij uas nruas nuj yeeb tag, es tej me pob kws niam tuaj ua raj ncas nroo ntws ntawm tej nra tej mas ub, kho siab tshaj plaws li no ib tsoom phooj ywg. Zaj no twb yog txiv ntau lawm xwb na, zaj no twb muab hlais hlais qhov me ntsis me ntsis ib nyuag lwm lawm es txiv ntau lawm xwb. Mus rau zaj tom ntug no kuj muaj ib nrab paj xiav los mus rau tej me paj zaub nim tawg daj vog. Lub caij no mus ya li les xwb na, kho siab tshaj plaws ib tsoom phooj ywg. Lub caij no caij kho siab na, nrab paj nrab txiv mus rau ib nrab paj liab nrab paj xiav nrab paj dawb mus rau ib nrab yog paj zaub daj vog thiab mas tej me me muv ntab ya li les ntawm tej xwb mas kho siab tiag tiag li lauj. Sab tim no ib txhia tseem ua tsa ntsuag tshaws ua hau nab. Mus rau zaj no twb tawg tawg paj nrab paj nrab txiv lawm thiab tib co yeeb paj dawb nkaus xwb. Kho siab tshaj plaws li. Nas noog quaj nroo ntws los tej qab teb ntug teb pem tej nyuag luag teb hav zoov laus tej tuaj quaj nroo ntws li nej hnov no thiab mas kho siab tshaj plaws ib tsoom phooj ywg. Tej yeeb ntau kawg li. Kho siab tiag tiag li lauj. Kho siab tshaj plaws na, muaj muab tej me yub tsawb hlav mos nyoos xyaw xyaw hauv tej me teb yeeb teb zaub, tej me teb zaub niam tawj daj vog, tej me paj zaub daj vog xyaw xyaw paj yeeb, tej me mus ntab ya li les ntawm teb. Kho siab heev na, mus rau tej me yeeb xyaw xyaw qhov cav ib nrab paj liab nrab paj xiav, kho siab tshaj plaws. Yog hais tias koj tab tom ua lub neej nrog txoj me kev tu tu siab, tab tom ua lub neej nrog txoj me kev kho kho siab kawg nkaus es koj tuaj txog tej no koj puas yuav xav muab ib lub hnia rau ib lub, muab tej paj yeeb no ib lub hnia rau ib lub, es tej me kab noog seev es koj puas yuav nrog kab noog seev, tej me kab noog niam quaj zom pes zaws es koj puas yuav nrog tej me kab noog quaj quaj tus me phooj ywg. Cas tuaj txog tej no, nim hnov tej me cua tuaj txias zes ib ce nrog rau tej me suab nas suab noog quaj zom pes zaws qab teb ntug teb, ua rau kuv lub siab niam seev yooj yees kho kho siab nrog rau tej me nas me noog lub suab quaj nrog rau tej paj yeeb no ib tsoom phooj ywg.